Senior lo porphai krisira minute thongkep apor malom sangti hidi number adorso community hall along Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pater piponsi International Women's Day ketalon misen pen ke pachun pon lason si mai ke chari pon milika kropi mai phi Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee lapen aluhi ke pachini pon Priscilla terangpi chun bang phi Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee lapen Maya Thepi Violet BP Mai Phi Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee pensi jaipon lo aduntu aluhi amana pengpen Molen Teron Social Worker Advocate Robert Tanti Desoy Teron General Secretary Karbi Students Association Central Committee G2 Phukon AJYCP lapen Harlongbi Kathar SYC Central Committee Amaipu Anparta Manpeng Gedoke Taking atum Chetongdon Maya long ka Chetongdon aluhi atum pen soarlo atum hampang along ki jokwan ki long ji lapen kichari ketalon along equality mate isivet chingdon kri longdu nang jipu aputhak chethan chimungpon lapen soarlo atum kosonsi kapaprang dun thekji mapu haihu chethan pon Jesamet methang long ria lo tami soarlo atum ke jokwan kavia jok karlitang sumila ronghang pi amen tami parno pot lasi soarlo atum aphan manpeng ki pi thekte anparta kachenek kaholo ke mentuneta chichakchi chesong vekji pusi mayalong chethan chepare pon soarlo arani ke paman pon ani kanang samini tu sami Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pa sami talon nomno ate talon nomno hot pen ke ni tu maningkan men ke ni tu nonson kadu gawe Central Committee pen branch ra pet si sona accord and to claim lo hot pen ta branch teams kami aningkan meningkan branch team ame pachesel pachi claim rep sami dolo hot pen note konane orphan mane usumar jangri adim tam pen charity hisab lahai kami ni tu claim lo hot pen ta awareness tom lahai asayang den kami tu claim pon bom lo asi lahai claim pon bom mang deng si ni tu pining kami tu cerah la pet nang men pen si ni tu ada pining ma ke Bokajan District Committee dak sang tihidi adorso Thongnobi community bulong si pining ma ni tu paman pon lo si kirangtang ana branch kami banglo long tin pen kami la pen program ma ke tu nonomat ke tu omidat kami tu sen masih pachun pon long Sangti hidi pen presente rang Karbi Anglong live